To jest fragment filmu Byzuch. Nie, no nie, kabyście tak długo byli! No w tych żywiołków na nie. On się nawalu jak trefo. Nie szkodzi. Trzymaj się! Ja ci powiem, on nie umie pić sam, bo nawalę biergo człowieku, nie ma co. Nie, runie, German mi się nawalił, jak nie wiem, człowieku, co ty to robisz, ty już piwa nie dostaniesz. Żadne piwo już, chłopie, jak ty wyglądasz. Piwo! Pierunie, gajba mi robisz i nosało sam, co piwo! Jakie piwo nie dostaniesz już piwa, to muszę schować i koniec. Ty mi musisz wyczyścić, my są na Byzuchu, człowieku. Oj, jest Andrzej. Jaka? Przyjęliście oba przecież. Ale sam nie spał. Już tu spał, niby razem mieli być, a nie ma tu. Jerunie. Ale to czekaj, no ja się... No to się przebliż, bo Ja się się nie mógł przewlecać, stracić przecież, no i spokój. Ja wiesz co ja bym miał? Hopie, pójdź, bo zaraz, jojno się przewleca, zaraz jakieś. Jord, Ja? chodź. Teraz! Was. Wstawaj! Wstawaj! Rano! Hast du wie? Le. Kein Bier! No. Draußen. Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.